Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаахыҵра. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иҿцәажәара. Аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын, аибашьҩы гәымшәа Мавро Ҵәыџьба иҭоурых. Ирацәоуп ҳазҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика, асоциалтә, акультуратә хырхарҭақәеи рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара, анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа араионқәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылараҿы аԥхын иҟаз амшцәгьақәа рыхҟьаԥҟьақәа ирзааҭгылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба излазгәеиҭаз ала, арезервтә фонд аҿынтә рхы иадырхәахьеит 358 миллион мааҭ. Ашықәс нҵәаанӡа афонд иазынханы иҟоуп даҽа 152 миллион мааҭ. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз анапынҵақәа жәпакы риҭеит. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны Ахада инапынҵала адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба араионқәа рҿы имҩаԥигоз аиԥыларақәа ирыциҵеит. Убас имҩаԥысит Гәылрыԥшь араион активи аминистри реиԥылара. Адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы дырзааҭгылеит напхгара зиҭо аусбарҭа аусура алҵшәақәа, Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа, иара убас Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Инал Арӡынба инарҭбаан далацәажәеит Урыстәылеи Қырҭтәылеи рекономикатә еимадарақәа ртәы. Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шьақәдыргылеижьҭеи 15 шықәса ҵит. Цәыббрамзазы аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аидгылареи астратегиатә еиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы ацырҩит. Уи инамаданы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба идиныҳәалеит. Адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Цәыббрамза 10 инаркны атуристтә дәыӷба Риҵа Шәачантәи Аԥсныҟа идәықәлеит. Аныҟәара аихамҩатә хәҭа адәыӷба асасааирҭа аформат ала еиҿкаауп. Ҽынла атуристцәа аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауеит, уахынла адәыӷбаҟны ицәазаауеит. Апассаџьырцәа адәыӷба иҭазаауеит фымш, иахьа Гагреи Риҵеи ирҭаауеит, ашәахьаҽны Афон ҿыц, анаҩстәи ҩымш Аҟәа иҟазаауеит. Ирхыргаз аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Ирыдыркылаз хра злоу азакәанқәа, аԥсахрақәа зларгалаз азакәанқәа, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь аус здыруло уҳәа ртәы дазааҭгылеит ҳзыҿцәажәаз Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Ишдыру еиԥш, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рахь иҟан, ари амчыбжь азы нас шәусура хацшәыркит, иара уаанӡа нас ԥсшьара шәцаанӡа апарламент аусура хәыҷык иарбан азакәанқәа нас ишәыдышәкылаз, иалышәкааз, хәыҷык убри шәазааҭгылар ҳҭахын аԥхьа иргыланы. Ашықәс алагамҭазы инаркны ҳарҭ азакәанԥҵаратә план иҳамаз ала, азакәанқәа рпроектқәа иҳамаз ԥыҭҩык ҳрыхәаԥшит. Зегь раасҭа ҳара ҳкомитет аусура зызку абиуџьет адкыларагьы, абиуџьет анагӡара аихшьаалақәа рыҟаҵара. Зегь реиҳа ҳарҭ аамҭа зықәҳарӡыз абиуџьет иҳаҩсыз 2022 шықәса абиуџьет иаҳхасыз реихшьааларақәа ҟаҳҵеит, апарламент аҿы азакәан ҳадҳкылеит, ииасыз абиуџьет шықәса ишаҳхаҳгаз ала ишьақәҳарӷәӷәеит. Уи абиуџьет амацара акәӡам, егьырҭ Аԥсны иҟоу афондқәа рызегьы русура аихшьаалара ӷәӷәаны иаҭатәуп, убри инамаданы аус нагӡатәқәа рацәаны иаҭахуп. Ҳара цхыраагӡас иҳамоуп контрольтә палата ҳәа, ҳара иҳамоуп аструктура, убарҭгьы ҳацырхрааны аихшьаалақәа рызегь ҟаҵаны, 2022-тәи ашықәс иаҳхысыз аихшьаалақәа ишьақәҳарӷәӷәеит апарламент. Уи адагьы ибзиоу азакәанқәа иҳадаҳкылаз ҳәа ҳара иаҳԥхьаӡо, аамҭа ҿыц иақәшәо аусушьа, аусура азакәанла аибыҭара аҭахуп. Убри агражданский кодекс ҳзышьҭоу иахәҭаз ҳара ҳкомитет аинициативала иахәҭаз алагалақәа рыдаҳгылт ҳколлегацәа, қәҿиаралагьы иҳадаҳкылт, ахәҭакқәа ҿыцқәа иҳадаҳкылаз ҳара иҳарҭоит аелектронтә напынҵа ҳхы иархәаны, ақьаад Аԥсны аныҟәара. Иахьатәи азакәанқәа иҳадҳкылаз ала, атехникагьы аиқәыршәара анагӡатә мчқәа, иахәҭоу, иақәнаго аԥара азоушьҭны, техника программалагьы аиқәыршәара иаҿуп. Иахьа Аԥсны аҵыхәан аӡәы қьаадк иҩызар, убри амашьынала дааны Аҟәа ихы иҭаху усбарҭак аҿы иаанимыжькәа, аелектронтә хархәара, аелектронтә напынҵа ауаҩԥсы ихы иархәаны, ачынуаҩ ихы иархәаны, иааишьҭуа аелектронтә қьаадқәа аҩнуҵҟа Аԥсны иныҟәо иҟаҳҵеит. Убри азин ҟаҳҵеит, сара сгәы иаанагоит, убри изаҭаху иаҳа ауаҩԥсы дазҵаауазаргьы, ауаҩԥсы иусура арманшәалоит, нас қьаадк аагара аҳарџьаныхра иаҳа имаҷхоит. Ҿыц абри электронный документооборот ҳәа изышьҭоу, убри ҳхы иаҳархәаратәы иахәҭоу, иақәнаго азакәанқәа алагалақәа рыҭаны убри аихшьаала ҟаҳҵеит. Нас астатистика аусура иаҳа иҳарманшәалара азыҳәан аинформациа иаҳа иҭҵааны иаиуратәы алагалақәа ҟаҳҵеит, иҵегьы астатистика акомитет русқәа иаҳа изырманшәалоз. Убас ацхыраара раҳҭоит абанк аусушьа, Амилаҭтә банк азакәан азыҳәан иахәҭоу аԥсахрақәа иҵегь алаҳгыларан ҳаҟоуп, иаҳа иманшәаланы ауаа рус рымаҵ руратәы. Абри Урыстәыла абанкқәа рҿы иҟоу азин, банк онлайн ҳәа зырҳәо, ауаҩԥсы ителефон, нас ителефон шимоу, мамзар акомпиутерла, мамзар ителефонала ауаҩԥсы иоуа улафахәы ибаратәы, ихнихуа ибаратәы, иахәҭоу, иақәнаго, џьара акы ааихәозаргьы, қьаадԥара ихы имырхәаӡакәа, онлайн ала убриуа, нас, аԥара аныҟәара ҳарҭ закәанла иаԥаҳҵеит, сынтәа убри, нас, хәыҷык ҳахәыцхәаратәгьы ҳаҟоуп, абанк, нас, ажәлар рымаҵураҿы ақьаадԥара иаҳа аныҟәара маҷхо, абри онлайн, убри аиагара аганахьала, ҳарҭ азакәанқәа ԥаҳҵеит, аха абанкқәа рҽазыҟаҵара иаҿуп, техникала, программала аиқәыршәара, хара имгаӡакәа, ҳарҭ иҳадаҳкылаз азакәанқәа рыла, нас, абанкқәа рымаҵ зуа ҳара ҳауаажәлар, атәанчахәы зауа иоума, аулафахәы зауа роума, иаҳа ирзыманшәалахоит абанкқәеи дареи реиҿцаара. Нас иаҳа ҳарҭ иус дуӡӡаны иаҳԥхьаӡоит, ҳалагеит аиқәыршәара, нас уи анагӡаратә мчқәа рҟынтә иааиз иахәҭаӡоу азакәан ҳара иаҳԥхьаӡоит, Таможенный кодекс ҳәа заҳҳәо, убри ахәаԥшра ҳаҿуп, ашықәс нҵәаанӡа иахәҭоу, иақәнаго, адепутатцәа ргәаанагара еилкааны, џьара лагалақәак, нас, аӡәы иеиҭома, мамзар ус ишыҟоу иҳадҳкылома ҳәа убас иӡбаны, ашықәс нҵәаанӡа иаҳгәеиҭоуп убри Атаможенный кодекс ҳадаҳкыларатәы. Ауаҩԥсы иахьа иаԥҵоу, азакәанала иаԥҵоу аналогқәа ишахәҭоу еиԥш рылхра арманшәалара. Сара сазааҭгылар сҭахуп, ҳара ҳкомитет аума, анагӡаратә мчқәа, егьырҭ адепутатцәа, ҳара иҳамаӡам ус ахықәҵа, нас, аналогқәа ҳауаажәлар рзыҳәан, абизнес азыҳәан рышьҭыхра аганахьала уи ус гәҭакыс ҳарҭ акгьы ҳамаӡам. Аха иахьа уажәраанӡа закәанла аус зуа аналогқәа ишахәҭоу еиԥш, нас, абизнес иалаку роума, чынуаа роума, ишахәҭоу еиԥш иршәаратәы ҳарҭ системала убас еибыҭан иҟаҳҵароуп. Избан акәзар, иахьа аамҭа иаҳанаҳәоит, ҳара ҳбиуџьет, ҳара ҳхатәы мчқәа, ҳара ҳхатәы лшарақәа цәгьала имаҷуп ҳара ҳҳәынҭқарра аныҟәгара азыҳәан. Ҳара, нас, аналогқәа раҳасабала илаҳхуа аԥара иҵегьы иацзароуп. Избан акәзар, аамҭа цоит, афатә, ажәтә, амаҭәа, зегьы рыхәқәа шьҭыҵуеит, ҳара ҳауаажәлар иҵегьы аулафахәы хәыҷык инацҵаны иҟаҳҵаратәы, хәыҷык алшарақәагьы ҳхы иаҳҭаратәы иҟаҳҵароуп. Избан акәзар, ара агәабзиарахьчара ыҟоуп, ара атәылахьчара ыҟоуп, ара аҩныҵҟатәи аусқәа ыҟоуп, зегьы аԥыхьа иҟаз аулафахәы хәыҷык зхаӡом азыҳәан, хәыҷык иҵегьы аҳәынҭқарра ҳара анагӡаратә мчқәа, апарламент ҳахшыҩ еибыҭаны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, хәыҷык ҳалшарақәа ирыцҳҵаратәы ҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳҭахуп. Еилкаауп. Иара нас, шәара абиуџьет нас, акомитет аҿы шәыҟоуп, уи, хымԥада исҳәар сҭахуп, ари иҳазҭаз нас, аԥхынтәи аамҭа, акурорттә аамҭа, нас ицәгьамкәа имҩасит ҳәа иазыԥхьаӡом, уи иара ҳҳәынҭқарра абиуџьет иабанӡаныԥшуеи шәгәаанагарала? Шәара ишышәҳәаз еиԥш, абыржә ааигәоуп аусура ҳанҭыҵ, ԥсшьарахә мшқәак ҳаман, аихшьаалақәа, нас цифрала макьана ишәасҳәо, уи уа информациа сымаӡам, аха сара, нас, ус, бжьыла информациа исымоу ала, ҳарҭ акурорттә сезон июнь азыҳәан, маи азыҳәан хәыҷык ҳацәшәазаргьы, аҭыԥ аҿы иааит, иқәҿиарала имҩаԥыст акурорттә сезон ҳәа ҳҳәаратәы, нас, ибаҳҳәаратәы убри уаҭагылазаашьа, нас, шыҟоу аҟара здыруеит. Аихшьаалақәа, цифрала аихшьаалақәа ааигәа еиҳаураны иҟоуп, нас ишәаҳҳәап. Аха сара саззааҭгыло убриоуп, акурорттә асезон иааз, ауаҩԥсы зыԥсы зшьаз, убарҭ зыԥсы зшьаз иаанрыжьыз аԥара ишахәҭоу, ишықәнаго еиԥш ала, ҳарҭ асистема аԥаҳҵароуп, иахәҭоу, нас азакәан иарбоу аналогқәа ҳбиуџьет ииуратәы. Сара издыруеит убри аганахьала иахәҭоу амчрақәа аус шыруа, ҳара ҵыԥх абиуџьет анҳадаҳкылоз, алацәажәара, нас ацәажәарақәагьы рацәаны иҟан, ҳара ишаҳдыруаз, адефицит дуӡӡа змаз абиуџьет ҳадҳкылт. Ҳара иаҳуалуп убри абиуџьет иарбаз ацифрақәа наҳагӡаратәы. Акурорт, аԥсшьара, атуризм иаҭныҵыз аԥара абиуџьет ибзианы иалагыламзар, ҳарҭ ҵыԥхтәи, ҵыԥх иаҳарбаз, нас, ақәҵарақәа ҳзынамыгӡар ҟалоит, убри аганахьала таможниоума, аналог аминистрроума, нас, аус қәҿиарала ируоит, аџьабаа рбоит, убри ақәҵарақәа ҵыԥх иҳадҳкылаз аҳәынҭқарраҿы инаҳагӡаратәы. Зегь раԥхьаӡа иргылан иарбан закәану, иарбан шәусура шәышԥалаго, излахацәшәыркуеи? Аминистрцәа ҳара, нас аус аицура ҳаҿуп, абри параметры бюджета ҳәа заҳҳәо, ҵыԥх иҳадаҳкылаз ақәҵарақәа, иара, нас, дефицит дуӡӡагьы ҳадҳкылт, нас идефицитаз абиуџьет, уигьы нагӡап ҳәа, нас агәаанагара ҳамоуп, ҳаԥыхьа иҵегьы ҳалшарақәа ирыцларатәы, иҵегьы излауа ала абиуџьет, нас, иацларатәы, убри уа ҭагылазаашьа аԥаҳамҵарада уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, есышықәса аҳәынҭқарра, нас, аныҟәгараҿы ҳара ҳалшарақәа ирыцҳҵаратәы аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп, абиуџьет амацара акәӡам, ибиуџьетым афондқәа рызегьы русура, аибаҭара ҿыцанҭәала, нас, аус азызуа ауаа ирдыруеит, закәанлоума, норматив қьаадлоума, хәыҷык ирзымхақәо убарҭ ҳрыцхрааны, ақәҵарақәа ирымоу нарыгӡаратәы, убри уа аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵароуп. Уи абиуџьет адкылара аганахьала ашықәс нҵәаанӡа ҳара абиуџьет ҳадҳкыларатәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, уи абиуџьет ала ҳҳәынҭқарра зегьы, ҳажәлар зегьы иааиуа ашықәс аҳәынҭқарра ахы ныҟәнагароуп. Уи, нас, уи иаҳуалуп, иаҳуалԥшьоуп, уи наҳагӡароуп, убриоуп, аха уи адагьы иҵегьы азакәан проектқәа ҳамоуп, нас ицәыраҳгаша, иҳадаҳкылаша, аграждантә кодекс алагалақәа аҳҭароуп, ҳара ҳкомитет аинициатива иҟанаҵаз ала азакәанопроектқәа ҳамоуп, даҽа быжьба-ааба закәан, уи абиуџьет иадҳәалам азакәанқәа иҵегьы инацҵаны, нас, аус здаҳуло, иахьагьы аус адулара ҳаҿуп ҳара, сара ишәасҳәар сҭахуп, ҳара, ҳарҭ адепутатцәа, ҳара ус иаҳԥхьаӡоит, ҳара иҳамоуп азакәан ҭкылара, депутат имоуп право законодательной инициативы ҳәа заҳҳәо убри аус, аха ҳара ус иаҳҭахуп, нас анагӡаратә мчқәагьы ргәаанагара ҭҵааны, избан акәзар, ҳарҭ иҳадаҳкыло азакәан ала анагӡаратә мчқәа аус руроуп. ҳара ишаҳԥхьаӡо амацарала акәымкәа, иҵегьы даргьы изларзыманшәалахо, русура иаҳа излеиӷьхо, абас, нас ҳаилацәажәаны, азакәанқәа ҳадҳкылар ҳҭахуп. Убри азыҳәан, азакәан адкылара азыҳәан агәыԥқәа апарламент, нас ақәҵарала агәыԥқәа ԥҵоуп, агәыԥқәа, азакәан аҭҵаараҿы агәыԥқәа иалахәуп анагӡаратә мчқәа, нас апартиатә мчқәа, зегьы абас ҳахшыҩ еилаҵаны, иахәҭоу, иақәноу азакәанқәа, иҳахәо, бзаҳгәахәо азакәанқәа ҳадҳкылартә, убри, нас, алшарақәа ҳауазар ҳбоит ҳәа ауп, убри ауп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәаразы, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа шәусура шәызлагаз аҿы. Иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз ҳдырраҭара аҩныҵҟа ихацыркыз арубрика «Аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын» иацаҳҵоит. Агәыԥ «Берег» аибашьҩы гәымшәа Мавро Ҵәыџьба изкуп иахьатәи ҳҭыхымҭа. Иара дҭахоит цәыббрамза 19 рзы Аиааира амш аҟынӡа мышқәак шыбжьаз. Ас еиԥш иҟаз аибашьцәа ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу ахақәиҭра, ахьыԥшымра, аҭынч ԥсҭазаара. Аибашьра ҟалаанӡатәи Тҟәарчал есыҽнытәи аԥсҭазаара еилашуан. Маврик Ҵәыџьба аџьармыкьа аҩныҵҟа иааиртыз абжьыҭаҩырҭатә студиа аус ауан. Игәҭакқәа рацәан, ашәаҳәара бзиа ибон, аха издыруадаз ашәаҳәара аибашьра адәаҿы иқәшәоит ҳәа. И репертуар какой-то имел свой, и национальный, как бы народный, то есть музыку любил, и студию имел там, он в те ещё такие постсоветские времена. Не так много было у нас дозволенной музыки, а он всё как бы слушал, как бы иностранную музыку. Наверное, это рок тогда никто не слушал особо, а Маврик любил и такой был как бы, ну и музыкальный был, и всё. Аԥсны аӷа данақәла аԥхьатәи амш инаркны хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа Маврик иҩызцәа днарывагылеит. Раԥхьатәи амшқәа рзы абџьар рымамызт, иаразнак уи аԥшаара иҽазикит. Ҳара арахь ишыҟаз ҳположениақәа жәдыруеит, амрагылара, ҳфронт аиҿкаара, ани, ари, Очамчыра ҳалаланы, уи ҳзаанымкылеит, апозициақәа аҵатәхеит, ани, ари. Народное ополчение абас акәын. Ԥақәашь операциа ҟалаанӡа Гагра аибашьра ихигеит Маврик, абџьар трофейный ганы Рома Џьапуа иара вертолиотла, Саидра конфедерациа иалаз вертолиотла Тҟәарчал иҳазнеит. Знык лабра ҳгеит, иҳамырхит, ҩынтә лабра ҳгеит, ахынтә раантә лабра ҳгеит, уи уа иибаз аџьабаа уи Ԥақәашь даан, Кындыӷ, Тамышь акоридор анаҟаз, Шамиль Басаев данаҟаз, Кәачара аныргоз уа, Рома Џьапуа, урҭ са сбригада, сара урҭ срыцӡамызт усҟан, аха Мурман, Маврик, Рома Џьапуа, Шамиль Басаев идгылан Кәачара аҭарцәра уа далахәын. Милана ԥшьышықәса ракәын илхыҵуаз аибашьра ианалага. Илгәалашәо маҷуп, еиҳарак лгәы иалоу лаб лызхара дахьылзымбаз ауп. Сан лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын асалам шәҟәқәа. Ҳаргьы, сашьцәеи сареи ҳазыԥшын, избанзар уа ианын ажәа хаақәа. Иара бзиа ҳшибоз аниҵон, даараӡа ҳшыгәхьааигоз аниҵон, ҳаргьы дыгәхьааҳгон. Сашьеиҵбы ихыҵуан шықәсык, уи есымшааира дҵәыуон, иаб дыгәхьааигон. Сара сгәы снархьуеит, убасҟак ишысҭаху, саб дахьсгәаламшәо, абри аҭоурых зегьы ахьысгәаламшәо. Мавро дақәшәоит агәыԥ «Берег». Акомандаҟаҵаҩ Беслан Џьынџьал излеиҳәо ала, аԥшыхәраҿы ихымԥадатәи аҟазшьақәа зегьы илан. Он мне нужен был как раз для разведфункции. Он как бы был очень такой смышлёный. И даже когда я куда-то, ну, у нас всегда бывает, что и хиамшьуа аӡәгьы дааӡам, да, если что, ты вместо меня останешься, вот так абас дсыман, так на него надеялся. Потому что он человек слова был и человек дела был. акы дацәшәомызт, и не так, чтобы бесшабашно пойти себя просто этот, убить, а дхәыцуан, иааиҵоз идыруан, ииҳәоз идыруан, знал, как воевать, как будто бы вот у него были эти способности. Аибашьра ауаҩы ихаҭара аанарԥшуеит. Мавро ихадаз ауаҩреи агәымшәареи илан. Акомандаҟаҵаҩ Беслан Џьынџьал иҳәоит даара дышиқәгәыӷуаз, изныкымкәа ргәыԥ аибашьцәа рыԥсқәа шеиқәирхахьаз. Он в авангарде всегда был, то есть впереди. Чтобы группа сразу в засаду не попала, он как бы с несколькими людьми, вот особенно вот с этими, с кого брали до этого интервью, вот они, ребята, как бы, это у меня авангардники были, это которые впереди шли, чтобы группа сама вся в засаду не попала. Вот в таком у нас в Лабрах был такой эпизод, как бы мы впереди все шли, ну, мне как положено, я впереди шёл, и наступил я на гвоздь. Присел на, как бы, этот ящик там валялся, на него присел, чтобы вытащить гвоздь с ноги. А ребятам говорю: «Не останавливайтесь, идите впереди». А мы как бы гнали противника перед собой и, это, шли. А Маврик у нас бедный всегда одевал этот папаху. Слышу, как этот, кричат, мол: «Бесик, засада впереди». Поворачиваюсь, смотрю, прям вот так вот человек держит пулемёт и в моих ребят строчить начал. Маврик первый шёл и, падая, у него папаха слетает, я подумал: «Всё, убили». Так подумал. А оказалось, он иҽкаижьын, ну, он снизу начал как бы стрелять, уже не дал им прицельно стрелять в ребят. Урҭгьы ишәақәоз, имшәақәозгьы аан, да, акырцәа. Иаҳҿагылан, дахьгылоу ауаҩы, Мурман Дарчан, Вита, Бесик, длаҳҿагылан, дҳаихсуа далагеит абри ақырҭуа. Ахысха ҳаимҭаӡеит Маврик. Ҳа ҳаихьчеит, ибџьар ҟәақҳәанда диҿалт. Шәазхәыци? Он нас всех сохранил. Аха уа деиқәхеит уи ақырҭуа, нас уи даԥыраҳгеит, уи еиԥш заҟа, Мираб Борисович убра Мықә ҳаиргылеит, Нижни Лабрантәи ҳнаган. Ҳнаган ҳаиргылеит, аградла иҳаихсуа, иҳаихсуа ҷкәынак ишьапқәа хнажәеит, шәазхәыци? Бжьҩык ҳаан. Ҩыџьа амашьына иақәтәеит, абри аҷкәын ахәшә илаҵаны, дҿаҳәаны, ажгәыҭ ҳәа иашьҭами, ишьа мцарц азыҳәан. Аибашьра ашьҭахь ҷкәынак иҳәеит, шәыбзоурала сыԥсы ҭоуп, иҳәеит. Маврик ибзоуралоуп убри ахәыҷы иԥсы злаҭахаз. Мавро агәыԥ аҿы иҟаз иара иаасҭа еиҵбацәаз дрылабжьон, ажәыларақәа раан иҩызцәа дрыхӡыӡаауан, аиҳаракгьы аԥазацәқәа рыҵәҩаншьап дазхәыцуан, аԥхьа идәықәлар иуамызт. Ҳақәыԥшын ҳаргьы, 20, 22 шықәса акәын иаҳхыҵуаз, еибашьра уеизгьы-уеизгьы иаҳбахьаз, иаҳдыруаз, дара есымша ҳаԥхьа игылан, ҳарыхьчон, абарҭ акрымыхьындаз ҳәа. Ҳара аԥхьаӡа ҳаҩны ҳацар ируӡомызт. Уара сышьҭахь угыли, макьана егьи уи нас иуҵап, егьип ҳәан, убыс знык ҟалеит абри Лабра ианаҳгоз, ақырҭуа абас агәашә аҟынтәи даакылҟьан, ҳаихысуа даналага, сара ԥхьаҟала сышьҭалеит, сеихысып ҳәа, схы иаԥхьа абас сырханы. Иара ишьҭахь иҽкаижьны, абџьар абас ирханы дхысуан, уи нас ауп иангәасҭа. Нас уи даҳшьит, нас дсацәҳаит. Иҟауҵо закәи, иҳәеит, иаасҵа иашамкәа сҳәан. Уара арахь дуеихысуеит, иҳәеит, уара хыла ихы анааирханы иара иахь ушԥадәыло, инамузар ушьапқәа иҵаракәа ушьапы иаахаргьы уеиқәхоит ҳәан. Ну, абас дҳабжьалон. Мавро иуалагьы иҭаацәа Тҟәарчал иалеигеит. Ихәыҷқәа Аҷандара раншьцәа рҟны иҟан. Дмитри игәалаиршәоит еснагь иаб даннеиуа ҳәа ишизыԥшыз. Август мза ҳҭан, днеит, Гагра аибашьра цон, нас ижәдыруеит, чеченеццәа, хатәгәаԥхарала иааз адоброволеццәа ргәыԥ дрыцны аҩны днеит, нас ус шыҟаз идыруан. Агәылацәа зегьы дрылсит, зегьы аԥсшәа раҳаны, раԥхьаӡа дхаланы, иаҳзааигәаз, нас аншьцәа рахь дхаланы, зегьы дрылсны аԥсшәа раҳаны, нас ауп аҩны даннеи. Аҩны дыҟан, санду дыҟан, дырԥылеит. Иҟаз нас чеиџьыка аԥсуаҵас ирхианы, егьин акраамҭагьы ыҟаӡамызт, абас сааҭбжак аҟара иҩны нас. Абри ауп Убри амомент азы акызаҵәык ихҭыс исгәалашәо убри акоуп. Ҩымчыбжьабжьан зегьы ззыԥшыз аиааира аҟынӡа, макьаназы Мрагыларатәи афронт аҿы аидысларақәа цон. Ҳаибашьцәа ақыҭақәа рҭарцәра иаҿын, аха Алдаба ақырҭуа архәҭақәа ралцаразы изныкымкәа аҽазышәарақәа ҟарҵахьан. Цәыббра 19 рзы уа Маврик дҭахоит. Ҩныбжьара нас хәыҷык уҩны уцар акәын, пулемиот ахысра даҿын, ҳаиваларц, аҷкәынцәа ԥыҭҩык ицеит ҳаиваларц, абра асетка ԥҟатәын, иара аигәа хәыҷык ҳазнеиртә еиԥш. Убысҟан ҳара, иара, ну, дышкаҳазҵәҟьа ҳалаԥш усҟан иақәымшәаӡеит. Ҳанхьаԥш, иара дкажьын. Аха убыс иалҵит, абри одиночный икызшәа снайпер ӡаргьы ҟаларын ҳәа абас ҳгәы иаанагара убыс ауп ишыҟоу. Нас ҳаихеит, даҳгарц егьит, аха амҩабжаҿ больницаҟынӡа днаҳганӡа даҳцәыԥсит. Мавро агәра ганы дыҟан аиааира ҳара ишаҳгоз, аха идыруан уи абла дшызҭамԥшуаз ҳәа рҳәоит иҩызцәа. Дара идирбомызт ацәалашәара шимаз, уи иаршаҳаҭуеит аҵыхәтәантәи исалам шәҟәы. Аҩны ианеилаҳрагоз зегьы убас ишәҟәы ҩны иаҳбеит. Иара убри ихшаз ражәақәа нижьит, шәан шәылзыӡырҩла, абас ажәеинраалақәагьы иҩуан, егьи убыс иҩит. Аԥсуа бираҟ Егры ишәыршәыруа ишикнаҳан ишаауа здыруеит, аха уи са избараны сыҟаӡам ҳәа. Абри даара ҳгәы иалоуп, убри ашәҟәы ма заа иаҳбазгьы иаҳаимырбаӡеит, убри Ахалдабагьы ҳанцоз уи вообще даҳгарымызт, мышкы акәзаргьы, ҩымш акәзаргьы даҳхьчарын, аха уи ҳа ҳазымдырит, иара ҳаимҳәаӡеит. Нас платокгьы ныҟәигон есымша, абас ихәда акәыршан, чабра есымша ихәда акәыршан. Уара абри чабра зегьы нас абна ҳалан егьи, аҳәынҵәагьы егьи ҟьашьуан, абисарочка имҟьашьырц егьи ҳәа ҳаижьон, егьи ихьӡыжәла ианҵаны имазаап, џьара сыршьыр, сдусҭа ирдырып ҳәа. Уигьы насоуп ианаҳба, ҳаирбаӡомызт. Мавро иҩызцәа анышә дамардеит Тҟәарчал, иҭаацәа рылаӷырӡ иқәырҭәартә еиԥш аҭагылазаашьа рмоуит, уахь анеира анрылша, аибашьра ашьҭахь аԥҵарамзазоуп. Иара даныржуаз ҳара иааигәара ҳаҟаӡамызт, ҳалаӷырӡ ҳазкамҭәаӡеит ихьӡала. Усҟан ҳара иаразнак иҳарымҳәаӡеит, сан илыздырӡомызт, ҳара ҳааит октиабр месяц азы. Ҳанаа ашьҭахь сара исгәалашәоит, ибзианы исгәалашәоит, есыҽны ҳан ҳшылгоз анышәынҭрахь. Аибашьра анҵәа уи нас ихаҳтәалеит, иҟаҳҵеит, аха ауаа ажәлар ргәы иалан иҟан, иҳабла зегьы ахәыҷқәа, дядь Маврик, дядь Маврик ҳәа ачақәак ираҳарҭоз нас, шьақарк, аӡыҟқәа ириҭон. Аӡыҟқәа абра ишаны ириҭон, Тҟәарчал шәазхәыц, иҟаз усгьы жәдыруа. Ҭаацәашәала ианааизало дыргәаладыршәоит, ихшара имаҭацәа ирзеиҭарҳәоит рабду иҭоурых, еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп Мавро иҩызцәеи иареи аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы ирылшаз. Лассы-лассы уахь ҳцоит, ахәыҷқәа ирдыруеит дахьжу, аҭоурых зегьы, дызхысыз, ихьыз, ишыҟаз зегьы, зегьы рдыруеит. Иахьа Анцәа ишиҳәара иҟоу ари аҭаацәара аибашьра ашьҭахьгьы акыр ишыуадаҩызгьы раб иџьабаа дмырӡит. Маврик ихшара Димеи Лорики Миланеи аҭаацәарақәа аԥырҵахьеит, ирызҳауеит фҩык имаҭацәа. Урҭ аҭынч ԥсҭазаара роурц, рыԥсадгьыл аҿы инхарц азоуп рхы-рыԥсы изамеигӡаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.